Nah, sama tu. Agak kan. Cara peuubat peunyakét nyang Teungku peugah bunoe, ujub, ria, takabur. Kadang-kadang tanyoe bak tameuseudeukah pih na teuka ria. Tapi peue lagèe ria? Cuman roh niet lagèe nyan cit. Dudoe ta istighfar. Kadang-kadang bak istighfar nyan pih roh ria cit. Nyoe kiban cara atasi tu? Nyoe sering teujadi bak kamoe ataupun bak lôn pribadi. Ya. Ya, tu. Kan, terima kasih. Jroh cit pertanyaan, kiban cara taterapi, ya. Sebenarnya, lagèe lôn peugah awai bunoe, paleng treb lheueh tapeulheueh, malah leubeh treb lheueh daripada tapeulheueh rumoh teuh. Peulheueh rumoh, kadang-kadang ka umu 40 gohlom lheueh-lheueh. Karab meuninggai kan gohlom plaster. Sigaga meunan lheueh ka awot model. Sabab treb that lam hana lheueh-lheueh. Nyan dum treb lheueh tapeugöt rumoh, treb lom lheueh tapeugöt batén. Maka bagaimana cara terapi? Tetap ngon cara belajar. Karena ata nyang treb lheueh hanjeuet ngon cara instan. Maka, kitab Ihya Imam Ghazali, bak jilid 3, nyan man saboh jilid laju bagian batén kuto inan. Saboh jilid teubai nyoe rab bubena, saboh jilid teubai jih bacut treuk. Teuntang peunyakét batén tok. Seukira jeuet ngon cara instan, teugeuyue zikir mantong kheun la ilaha illallah atau peue-peue mantong kan. Hana mungken Imam Ghazali panyang that geujak tuléh. Berarti mesti ada ilmu dan teori untuk kemudian tapraktek dan gadôh peunyakét nyan. Karena ata sulit dilakukan oleh orang-orang biasa. Maka jawabannya payah dengan ilmu baru puléh. Mungkin dak tameuzikir, dak tameuratéb, tameudoa bak Allah nyan sekedar untuk dimudahkan. Tapi meunyoe hana tateu'oh teori, teutap han puléh-puléh. Karena Imam Ghazali geupeugah metode meusti lagèe contoh ria. Nyang ditanyakan nyoe. Phon geupeugah lé ria itu apa sih? Óh lheueh nyan geupeugah teuk dari pat phon trok jih. Óh lheueh nyan teutroh kiban ciri. Óh lheueh nyan kiban cara peugadôh. Ma meunyoe hana tabuet ka han tem gadôh. Sama lagèe peunyakét medis. Nyan teupeuubat tanyoe lé dokto, ilop ilèe dari mana asal penyakit ini. Contoh reumatik, nyan bèk jak boh plester bak aki. Seutôt akar, maka akar reumatik itu sebenarnya ginjal. Maka dokto ginjal ipeuubat. Kon ijak urot-urot. Itanyoe keujeuet, tanyoe kayém taurot-urot. Asai ka reumatik jak lé urot. Aku teuta urot nyan sagai puléh. Ha? Nyan, ginjal masih kotor gohlom gleh. Nyan meunan serang penyakit itu ke akarnya. Termasuk ria. Karena yang ditanyakan ria, nyoe lôn jaweueb tu, bagaimana menyembuhkan ria? Kadang kita meuseudeukah unoe teubiet sigaga, walaupun nyoe susah kan, teori mudah. Peugah lé Imam Ghazali, pertama, jangan suka dipuji. Asai mantong na peunyakét nyan, trok kiamat han gadôh. Seutôt teubiet. Pakon masih suka pujian manusia, kon suka pujian Allah. Maka orang-orang yang ingin dipuji, han gadôh-gadôh ria. Pat tatanda bak donya ilèe. Bak donya tanyoe kayém that bri pujoe. Walaupun kon bak akhirat keudéh. Trok bak sôk batèe incien meuteue bri teumé ngieng, bri tanyong padub yum. Teulheueh tabloe 7 juta, hana tanyong-tanyong ka 7 thôn kok pala teuh. Na ingin dipuji ya teuh. Sigaga galak dipuji lom bak nyang hana bak tanyoe nyang gawat lom. Ata nyan hana tapi bri kheun na. Ha? Contoh tu nyoe ibu-ibu, tapeugah contoh sigoe. Droeneuh biasa hana mangat neumagun, tapi teugeukeun lé suami, "Oma, makanan uroe nyoe paih alih singkai." Kumang idong neuubée puek meuteue. Padahai hana nyan bak droen, sit teupeue hana mangat. Tapi teugeupujoe seunang neubacut. Nyan berarti na indikasi ria. Nyang aneh, meunyoe bak magun nyoe watèe geupeugah ata hana, ata kon, bangga teuh nyoe. Cit mangat magun, padahai hana mangat, bangga teuh. Pakon teukheun lé ngon teuh, kok wangi geunteuk droeneuh. Pakon beungèh teuh. Padahai hana cit nyan. Karena Nyang jeuet tapeungeut ureuëng, nyan tanyoe terus tapeurtahankan miung teuh inan. Geuntot hana jeuet tapeungeut lé. Thek wangi geuntot ka umbé mengajai. Teumpat. Tapi meunyoe pat laén, sép ganteng, mantong jeuet tapeungeut. Sép lagak banyak mantong jeuet tapeungeut. Tapi karena geuntot, masa boh nyoe kai thek hana nyang mangat. Peue kesimpulan? Kalau masih ingin dipuji, walaupun bak hai donya, nyoe kok mangat peugah nyoe. Ha? Meunyoe hana taterapi, tetap akan jiteubiet singoh ria bak amai. Satu. Nyang keudua, nyoe ata Imam Ghazali peugah, bék susah teuh óh dicaci. Walaupun ipeukhé, ipeureundah, kana? Ha, meunyoe mantong na nyan, teutap iteubiet ria cit. Mandua macam nyan tapeugah contoh. Ria bak ureuëng ingin dipuji, ria bak ureuëng ia geudicaci. Pertama, meuseue nyoe, nyoe contoh mantong, bék teusinggung-teusinggung lôn peugah. Contoh, meuseue lam saboh meuseujid, duek rapat kadang untuk peugét meuseujid. Meuseue nyoe. Ci meutreun-treun laju, meukheun-kheun, pada baru sapo. Ureuëng nyang kaya, han geujeuet kheun ubit nyan. Payah geukheun beurayeuk. Nyoe kon lôn tudoh ureuëng nyan ria beuh. Ha, bak itu salah lom. Meunyoe ria, berarti woe ria. Bak lôn, 8 juta. Nyan nyak dipuji peue nyak bék ikheun kriet. Nyak ipuji sabab lapan. Di ureuëng gasien, ha? Ka keuh bak lôn 100 ribée gayang na. 100 gai. Sabab gobnyan geuneuk sayang beudipuji han mungken. 100 ribée barô na, 7 juta 900 tu sigoe payah geulieng. Ha? Peue cit geujok 100 nyan bék ikheun khek sagai. Bék ikheun kriet that-that. Dipuji hana bak gobnyan. Pakon ha ék geulieng. Bak ureuëng jéh ingin dipuji, bak ureuëng gasien bék peukhek. Mandua geuh ria meunyoe lagée nyan. Nyan keuh contoh mantong. Meunyoe iduek pat laén ka keuh meunurot nyan julam. Berarti caranya pertama bék lengah. Asai na keuseumpatan beuramal payah pek-pek beuet lé. Nyoe peue maksud ku? Ha, asai ka ijaweueb nyoe karena Allah, ha, peubuet aju. Nyoe kon terapi bék lé aju. Bék lé meunyoe seudeukah mat lé, reugam lé. Nyoe peue maksud ku? Ha? Ya, mudah-mudahan tatamah lom beuet untuk pajan-pajan bak gurée laén yue peubeuet khusos saboh. Nyoe ilong meunyoe peue-peue nyoe. Ria biôk, teukabu biôk, ri biôk kan. Enteuk beuna ureuëng peubuet nyang khusos-khusos. Nyoe ria saja. Ya, insya Allah akan bersih mudah-mudahan. Ya. Kan. Kan. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama cit lôn tanyong tentang meuseu nyoe contoh, Teungku, lôn teungoh lôn ék Honda. Na sidroe ureuëng mogok Honda atau minyeuk. Lôn kalon, "Uma, nyoe tabantu nyoe." Sambari lôn tulông, oh, nyoe lôn niet, enteuk soe teupeu bak jalan teuk na nyang tulông ureuëng chik lôn, nyang tulông lôn. Dan kiban, Teungku? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas lam kitab I'anah bak bab niat jilid pertama inan na geubahas, padahai teuka geupeugah niet seumayang, tapi ka geupeugah ikhlas inan biôh. Kitab fikah geupeugah ikhlas. Ikhlas ada ikhlas ulia, tingkat tinggi. Ada ikhlas wusta, pertengahan. Ada ikhlas dunia, dunia nyang kon donya, rendah. Nyang keujeuet donya geukheun donya, karena donya nyoe memang rendah. Dunia paling rendah, maka geukheun dunia. Eh? Berarti ada ikhlas rendah. Ada ikhlas rendah. Hawa geuh teuh geupeubuet amai bak donya aju geubalah. Ikhlas, ikhlas, tapi ikhlas rendah. Taharab i donya geubalah nyan pih gara-gara na hadis Nabi meuteue. Contoh, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah itulak bala. Pat itulak bala? I donya. Enteuk geupeubuet nyan peureulée balasan aju i donya. Ka ikhlas, tapi ikhlas rendah. Tabantu ureuëng bunoe sampai tatulak bak galon, nyan iboh minyeuk. Tujuan, tu'oh-tu'oh teungoh ibantu yah-yah tanyoe, adik-adik tanyoe, berarti ingin segera juga balasan. Ikhlas sudah, tapi ikhlas dunia, maknanya rendah. Nyan. Tapi ureuëng-ureuëng nyang ka ikhlas tinggi, meusyeuruga nyang hana geuharab lé. Walaupun tamong, artinya, "Ya Allah, yang penting aku ridhamu." Sabab asai ka ridha Allah, ha mungken jiamé lam nuraka. Nyang peureuséh lagée ureuëng, meunyoe ureuëng carông, geumeucewek ngon calon yah tuan, beutôi jih. Sabab asai calon yah tuan ka ridha, aneuk barang kaoh tari jeuet geujok. Nyoe kai tanyoe ngon aneuk tameucewek. Enteuk hana setuju, meupayah teuk plueng. Sehingga terjadilah kawin lari. Padahai kawin lari cukup susah, sebab sira plueng-plueng. Nyan ureueng-ureueng tamu-tamu undangan payah lôn plueng-plueng meunan. Ya, peue lôn neuk peugah nyoe? Orang yang tinggi, dia bercinta dengan Allah, mengharap ridha Allah. Man pahala, terserah Allah. Asai Allah ka ridha, ya pasti surga. Ya, bèk i donya aju beukontan, walaupun na hadis-hadis Nabi, tapi itu untuk orang-orang yang rendah memang. Meunyoe tanyoe memang galak teukeunal, lagèe ureueng beuet surat Waqiah teuh habéh péng rukok. Teuh ka habéh péng rukok ka beuet Waqiah nyan na raseuki. Berarti kan donya. Sigaga lucu cit tanyoe kan. Ata nyang sifeuet-sifeuet akhirat, beu nyang meudonya baru galak teuh. Nyan bukan? Meuseu Quran, padahai kan pahala Quran ka uroe dudoe. Enteuk geujanjikan donya biôk nyan nyang takarat. Soe peugah soe nyang baca ayat nyoe kaya, nyan takarat. Baru peugah meunyoe baca ayat pulan lhèe boh ayat han lut beudé, nyan takarat. Tapi meunyoe geutuléh meunyoe baca nyoe han lut geutak lam kubu, hana kubu nyoe, aman keudroe. Jadi yang janji-janji sifat-sifat ukhrawi hana that tergiur. Adak pi amai bri donya aju. Nyan bèk jih, ibarat apa kah? Berhati-hati, pakon donya saja nyoe. Nyan. Maka teutajak u tanoh suci meunan cit. Di tameudoa pi keu donya tok-tok cit. Dit tameudoa neupeuampôn ya Allah, neupeuampôn dit na, peucit raseuki ya Allah, panyang umu ya Allah. Jadi raseuki ngon panyang umu, panyang umu ngon raseuki. Nyang pokok tanyoe udép beutrép pun takue beuset.